Aloha mai kākou. My name is MJ Fuata. I'm 13 years old. I go to Ka Waihona o Ka Naʻauao Public Charter School here in Nanakuli. And today I'll be singing a song called Nā Ui o Kauai. Now this song talks about the beautiful places in Kauai. And the first time I've heard this song was sung by Anake Ho'oapo. And it just inspired me to learn and just see what this song is all about. So here it is, Nā Ui o Kauai.